IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Saan nga umanamong nilawag City Vice Mayor Ray Carlos Fariñas iti panangipalubos iti online na panagatendar digiti miyembro ti konseho iti regular session. Daytoy ket kalpasan nga idatag kuma ti konseho tilinteg ang mangipalubos iti online participation para kadagiti saan ang makatendar ti personal a session. Segun ni Vice Mayor Fariñas, kalpasan ti panangadal da iti daytoy, nakita da asaan amayan natop nga ipatumpal iti online attendance iti agdama aglalo taawan met iti digrawen no pandemya amang laped iti panakatendar digiti opisyal. May amended to rules with to sanggo yung panglungsod na po nga i-open tayo kuma DJ nga avenue ti pinag-session DJ hanggang maka-session through online ay insight damit nga mina po kaputa ti jurisdiction mi kanuket ito lang Lawag City narigat met may palubos ni DJ ang online nga sa balimet ni ayat na po. For example, Dagat Manila awamit ti panaka-jurisdiction tayo no? So DJ ti limited kas lang nakita mi nga hang possible ito yan po. May naigiti daytoy inlawlawag pa iti Vice Mayor ano may palubos daytoy ket mabalin ang maabuso digiti miyembro ti konseho amang pili laeng iti online a panagpaset uray awan ti umno a rason inbatad na ati personal a panagatendar iti session ket importante tapno masigurado tinaimbag a panagdidiskurso panakaawat iti isyu ken epektibo a panagaramid iti linteg para iti kapya ken pagimbagan digiti umili. No DJ ko maad COVID na kumaiti ko po, DJ ng engganwak iti live session tano at ma-COVID na members at dadamit ita pagmalayan dayan ko na iti ko po baka maana unay DJ kasi na ma-abuse unay DJ na authority ket baka masansandan to nga po online in uri awang met sakit na. Actually po, at dapat DJ grupo tayo nga Vice Mayor ken lang yang legislators po sabal-sabali ka side ka kina po kayatano, outside the net against kina po kayatano. The advice ko kada kwada po kas besang nabayag yan di politika po, we should not take sides po international po national issues DJ. We should better learn from them po nga hadi ito mading ubra that ito national po hantay mo ibubra ito local tayo po at syempre kakaasi ito pagserserbyante po no DJ ti sursurutin tayo at ti national issue po sabal-sabali net DJ as ng bigger issue DJ na po at kanya-kanyang diskarte kani presidente kadagiri senator at they serve po ti buong Pilipinas po hangad DJ lang locality na kabayatan na in pagganat ti Vice Mayor Fariñas asaan anasken at tuladan digiti issue ang makikita da iti national level gaputa mabalin daytoy ang mangiton da iti riribok ti panagserbi iti publiko dito syudad ti Lawag. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.